sekiranya Allah memakbulkan permintaannya, seolah-olah dia membayar upah kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Allah tidak memberikan kepada upah. Tapi nazar yang baik adalah yang tidak kita letak syarat kepada Allah. Saya bernazar aku nak melaksanakan ini, saya bernazar untuk melaksanakan korban pada tahun ini. Itu nazar yang baik, yang mana kita benar-benar ingin mewajibkan kita untuk berbuat kewajiban atau ibadah kepada Allah. Tapi kalau kita sangkutkan dianya dengan sebab-sebab untuk mendapatkan hasil, ini kata baginda Rasulullah, orang-orang yang bakhil. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan, sama ada kamu infakkan atau yang kamu nazarkan, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahuinya. Yang Maha mengetahui itu Allah, yang mana Allah itu bersifat akramul akramin, yang Maha mulia, yang Maha syakur, yang Maha berterima kasih Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha kaya, bermakna kalau Allah yang Maha mengetahuinya, maka Allah akan berikan ganjaran yang luar biasa kepada orang-orang yang berbuat dan menginfakkan hartanya ataupun orang-orang yang menunaikan kewajiban-kewajibannya. Yang mengetahui ini adalah Allah. Kalau sekali satu kebaikan itu diketahui oleh satu orang yang mempunyai kedudukan, maka dia akan menyanjungi dengan diberikan sama ada satu hati ataupun penghargaan. Yang mengetahui akan perbuatan nafkah ini atau infak ini atau nazar ini adalah Allah. Pasti Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan yang luar biasa kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Ini adalah yang mesti kita yakini dari apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sebab itu disebutkan apabila Allah mengatakan fa innallaha ya'lamu, sesungguhnya Allah itu mengetahuinya, bermakna Allah sudah menanti untuk memberikan ganjaran yang luar biasa kepada orang-orang yang melakukan perkara-perkara yang baik, seperti menginfakkan jalan harta dan jalan Allah Subhanahu wa taala, atau melaksanakan kewajiban menunaikan zakat. Ini akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ganjaran. Begitu juga orang-orang yang bernazar dan juga menunaikan nazarnya, maka diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dijanjikan dengan ganjaran oleh Allah. Dan ayat ini juga menjanjikan sebaliknya, wa ma lidh-dhalimin min ansar, yang mana Allah menjanjikan kepada orang-orang yang zalim itu tidak akan mendapatkan pertolongan, yaitu bila nanti yaumul qiyamah dia akan dipertolongkan lagi. Bagi orang-orang yang mungkin juga mereka itu keluarkan infak tapi riya atau dengan harta yang haram. Ini orang-orang yang menzalimi daripada hartanya ataupun dalam ibadahnya, menzalimi kepada dirinya sehingga amal ibadahnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu di dalam sedekah atau menginfakkan harta di jalan Allah ada syarat-syaratnya, ada ciri-ciri hartanya, ada niat yang mesti ada kepada orang yang menginfakkan hartanya. Ada orang yang hartanya itu adalah halal, tapi yang dia keluarkan adalah kepada yang haram. Ada orang yang hartanya yang maksudnya haram nak dikeluarkan kepada yang halal ataupun ibadah. Ini dua-dua adalah salah. Yang masuk halal, yang nak dikeluarkan mesti di jalan yang halal, nak diinfakkan kepada tempat yang benar. Begitu juga kalau yang masuknya haram, itu tak ada jalan lagi untuk dikeluarkan kepada jalan yang halal atau kepada jalan ibadah. Nak menginfakkan di jalan Allah, tak dibenarkan. Jadi bagaimana kalau sekiranya harta yang haram itu diambil secara zalim, mesti dipulangkan kembali harta kepada orang yang berhak untuk sebenarnya kepada harta tersebut. Jadi tak benar, tak dibenarkan ketika itu orang-orang yang memiliki kepada harta-harta yang haram untuk nak keluar menginfakkan, seperti membuat masjid atau membuat madrasah. Ini harta-harta yang haram tak dibenarkan. Hatta daripada riba, interest dan sebagainya, itu tak dibenarkan untuk kita nak infakkan kepada tempat-tempat yang mana ianya adanya seperti wakaf dan sebagainya. Jadi bagi orang yang menginfakkan hartanya atau yang menunaikan kepada nadarnya, maka Allah Subhanahu wa taala pasti akan membalaskan kepada mereka dengan balasan yang baik. Akan tetapi bagi orang-orang yang menzalimi kepada diri mereka, orang-orang yang
pada tempatnya dengan cara yang betul, maka sesungguhnya mereka tidak akan dapat pertolongan Allah, iaitu lebih-lebih lagi pada hari kiamat nanti mereka itu akan ditempatkan ke dalam neraka wa'iyadzubillah. Asalnya mungkin kerana mereka infak di jalan Allah, tapi hartanya tak benar atau niatnya tak benar. Niatnya kenapa? Dia nak tunjuk kepada orang lain, atau niatnya adalah untuk dipuji oleh orang lain. Seperti mana hadis yang biasa disebutkan tentang 3 orang yang akan berdiri di hadapan Allah. Satunya adalah qari atau qari Al-Quran, orang-orang yang membaca Al-Quran atau orang yang mempunyai ilmu. Seorang lagi adalah orang yang berjihad di jalan Allah, dan seorang lagi adalah orang yang menginfakkan harta di jalan Allah. Dipendekkan apabila Allah tanyakan kepada orang yang menginfakkan harta di jalan Allah, ya fulan, apa yang kau buat dengan harta yang diberikan kepadamu? Dia mengatakan, aku menginfakkan harta itu ke jalanmu ya Allah. Maka Allah mengatakan, bal kadzabta, engkau dusta, engkau bohong. Kau infakkan itu kerana ingin dipuji oleh orang lain bahawa engkau itu adalah dermawan, dan engkau telah pun mendapatkan pujian itu kat dunia, maka di akhirat ini tak ada bahagian lagi bagimu. Maka diperintahkan untuk dicampakkan ke dalam neraka Allah. Yang ini dilihat oleh Allah adalah apa yang ada di dalam hati. Itu masalah pertama. Yang keduanya, ada juga orang-orang yang mana dianya infakkan hartanya betul niat, tapi akhirnya gugur daripada ganjaran yang ada itu kerana diungkit atau diceritakan kemudian. Ini dah 20 tahun, dah 30 tahun. Maka ini juga adalah perkara-perkara yang mesti kita fahami, yang insya-Allah setelah ini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, itu sadaqati fa ni'mahi. Kalau kamu zahirkan sedekah itu secara terang, maka sesungguhnya ianya adalah baik, kerana ianya akan menjadi contoh yang baik. Bermakna tidak salah untuk kita atau orang-orang yang menginfakkan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala itu menginfakkan hartanya secara zahir, tak menjadi masalah. Atau orang melihat apabila dia menginfakkan harta di jalan Allah, tak menjadi masalah, bahkan disebutkan adalah baik. Ya. Tetapi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Akan tetapi kalau kamu sembunyikan sedekah-sedekah itu serta kamu berikan kepada orang fakir miskin, maka itu adalah baik bagi kamu. Sehingga para ulama mengatakan dengan ayat ini sebagai dalil bahawa sedekah yang secara sembunyi itu adalah afdal daripada sedekah secara nyata. Ada lagi pendapat yang mengatakan itu yang sedekah yang tersembunyi itu adalah sedekah yang sunnah. Tetapi kalau sedekah yang wajib seperti zakat, maka boleh dan baik, lebih baik untuk secara terang-terang. Kenapa? Sebab akan memadamkan suudzon orang. Ini orang kaya tak bayar zakat, tapi dibayar, orang tahu. Pada asalnya kata ulama di zaman Nabi ya, zakat ketika itu secara sir, rahsia. Tapi pada zaman ini lebih baik ianya diketahui. Bukan diketahui kerana apa? Ada resitnya, ada buktinya, supaya tidak ada sangkaan yang salah dan tak baik, ataupun akan menyebabkan tanggapan yang salah kepada orang-orang yang memiliki harta yang tak mengeluarkan zakat. Itu ada pendapat. Seperti mana ada ibadah yang mana dianya zahir lebih baik daripada rahsia, seperti solat berjamaah. Saya tak pergi solat jemaah sebab aku takut riak, jadi saya sembunyi-sembunyi kat rumah. Nah, yang terang-terang nampak orang datang dan sebagainya itu lebih baik daripada sendirian di rumah. Sebab tu Al-Imam Fudail bin Iyad mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu nak buat kebaikan, maka dia tak terhalang untuk berbuat kebaikan dengan alasannya dia takut riak, maka
dia telah lihat. Tapi kalau sekiranya dia buat tu memang niatnya untuk orang melihat kepadanya dan dipuji oleh orang lain, maka sesungguhnya dia itu telah syirik kepada Allah. Tak ada pilihan. Nak pilih salah satu yang mana. Sebab tu tak ada alasan mesti buat ya, walaupun terpaksa kita memperlihatkan kepada yang lain. Tapi pada asasnya, kalau orang-orang yang bersedekah atau menginfakkan harta di jalan Allah sehingga orang nampak, menjadi contoh. Sebab tu kata Nabi SAW, la hasada illa fitnatain. Jangan kamu hasad kecuali kepada dua orang. Yang pertamanya orang yang memiliki ilmu, yang mana dengan ilmunya dia berbakti, menyumbangkan ilmunya di waktu siang dan malam. Yang keduanya adalah lelaki yang mempunyai harta, yang dia menyumbangkan kepada hartanya di waktu pagi dan malam.